Sibingelele sikwamukela uhlelo lethu lomnalo ngikhuluma sithi khona eKabhoqo Well Studio. Sikwethulela abaculi bakho abashahlosile nabanohlonze sikuphathele inkaka sikuphathele amagagu madoda. Uyabona ke manje ngiphethe usobhoshile ngiphethe ubhosha amabhoshane mfethu ngiphethe inkomo. Konakele kakhulu mfethu sila kwamaye asikubingelele nzizwa kithi. Ngiyakhuleka ngiqiniso ngenhlonipho. Yakhuleka umfowabo makanika mfowabo ngematama ngitshosho bombo ngebhaqo sibinoko jabule bashiza inqondo umthuna malongolongo njengoba into bamncisha igolo msunungane intombo ngisho igolo nje phephisa abantu ngoba nami namasento phepikora kusifebe nguthi libo bona abantu bamleka mangena umthondo uncami ngawufenda uyashelela umthondo ngongena emajike suphisela ngamashizo sifebe ngudlile bokubona phambili abangena umthondo inkomo negolo khulu enjani ubaba ozala mina makhenika umakhenika ubaba ozala mina omakhenika bakhenika imoto ubaba ekhenika igolo wathi ubaba sabafana nginomfowethu umsuthu zalo omama bahlukene uzalo mavilakazi ngizalo mabhengu wathi ubaba bafana bami ngadla umlungu egoli yep esiko emetal efemini ngadla umlungu umfazi womlungu ngamudla sakuthuka lokho wathi wakusenepolitiki mawulale nomlungu umuntu omnyama uzofa wawufa angithi amalungu bebesibiza ngamakafere yep bethi zizimfene yep ubaba wadla umlungu washela ubaba umfazi umlungu wamkhwela ubaba yep wathi kubaba ena wemthilisi ngicela ulethe isithombe somfazi wakho we wamningi ubaba isithombe somama wafika umlungu egqoke njengomama yep wathi ena makhenika nali lele yabo yilele efemini besebenza efemini wathi nali le wathi mthi khontela amela bafuna uyithatha uthe manga wathi ngibabelilele boba bambilele ilele libamba hawe wagibela eJerusalem Elisha umzokhanyayo wathi megibela umlungu adiphenda kalifakile ubaba mayibamba ebona indaba enkulu hayi wena wathi yewe nowozala mari Jerusalem Elisha wamlanda umbeka phansi wamkhwela wathi umfazi omlungu kade kubuthelezi ngufuna ngiyakuthanda Buthelezi yebo amabhuna kithi azolwa manje ngibona ukuthi ngilale nawe ngiyakuthanda kusho ubaba umakhenika ungcake ematabongo umkhukhu uyakhona sala mathambo ngizoletsizwa mina ubaba Buthelezi makhenika wothi bofika olundi ufika ubuze umakhenika waButhelezi okhuzaneni emzini ekuthiwa kusephumuleni odwaleni ephumuleni uyomthola ubaba lapho kusho ukuthi hayi wabuza lo mbhemo wabuzi lo wakuthiwa nansi inja meqhamuka kuthiwa nansi inja hey wayizala wayizala futhi ingane wazala inkomo into zilahlwe kabhengu khalo mama bakhona bafowethu su 54 ingane isendi lakhe mina kodwa ngibadlula bonke kabhengu khalo mama wathi mefika ethole sabhengu wazala lento le inxahanxa inkuze phela manje sekuzuma ekhola ngasempondo nemsuno entombe ezogana kanye nebuza khona insizwe sephasini semsuno nina ngizaxoxa lapha ke sixoxoxo ngihlaza singumsunu kanina ngihamba ngathi amabale khalo mama ngokuthi uzeyosha ngifuna amantombazane nguvanda mntangana wavandla lude lokuthwala umfundo ejinga lo nje tipha la ukuthi isende masende qoba inyama phansi lonto sangamanqaqa kuzigobhezi khona uthenga phuza ngitshela ukhwele emthina nto itsima ngano namenqi wamenqi noma jije lomfazi ngesende emithi ngaphasha umfula ngimjija umfazi ngesende ngimjija nje hawu ngitshija ngimjija azamete ngimjija nguthuma somjumazi ngiyabahaka nganquma insizwe futhi rasingogiya mina igoli lonke jikelele ngehle eThekwini ngaka umthandeni mfafusana nyathi babuza abantu kubucuze ukuthi yini eqosha umthandeni entambeni ngathi ngiyena umuntu mina angiyena umuntu mina nginkomo mina yakhonya lento ngithi bafowethu ngiyakhankasa umhlaba wonke izwe lonke ngiyinkomo kazo lonke ngadunyiswa ichunu ngadunyiswa ungizo njengoba ngidumile nje umfoka double man umfoka ziyogoba imvuma mvumane evunywe zizogoba zonke imvuma ivumile khuluma nje uthe kule nyanga phakathi nenyanga lesiyaphesheya emalika yebo siyawela sobe sivunele nje nechunu lo muntu wangigibeza ibhano ingalazi yebo ngisho efamily yami ngeke umuntu wagibela ibhaloni ngetamusa wafika ngenxa kangiyi nganqamula itoro sakhona wangicisha ngogoloko wathi inkoma ihlupa ngicisha ngogoloko ngiyijemsi ngiselect ngaphuza ngadaka wathi inkoma ihluphe yahlupha lento ebhalonini ubaba wahamba emhlabeni ngo2007 July 7 eshona simbeka simngcwaba watshela ngokuthi une wabhebha umlungu egoli yakaze ligibela ibhaloni qale ngami ibhaloni ngidiza Thekwini Cape Town ngisho ukuthi kuyaphesheya siyakhona ke manje phesheya eAmerica
Ndiza ngebhaloni nginkomo ngenxa. Ngithi ngicela ningivotele. esemesani nazi inkomo ekhipho somnandi uThokozalanga. uThokozalanga wemfoka lokuzana. So fast thola. Ubehlala eDenver nomalume. Yep. Ngakhushula umalume mina eDenver. Ubehlala nomalume ngimthatha ezumalume ngoba ubephila nomalume bemajongo nomalume bengamajongo nomalume bengamajongo nomalume ngafika ngathi nami umalume uThokozanlanga njobe ekhiphele izinkomo ngithi inkomo ekhishwa uThokozanlanga abakweseka aziye enkomeni ngicela ningivotele ngiyakhuleka ngeqiniso uyothi wamenzelana uMtebhosha futhi nayi inkomo nxaka mina nginomlando kanquma insizwa fosolasi ngangqosha umndandeni ngagide court emajajini agidwe enkantolo agiwa ngangigiya mina ngigida amaphoyisa ngabe angibopha evele ngishuthe ngividorize anqamu isitulo sebhaka nganqamula isitulo sebhaloni ndize emoyeni phezulu emafield kulathi mase liqhuma ngofosithola ngathi wechu lenzani ngisezohlala phansi ngathi what ngamasondo angazi ngiyaqala vele ibhaloni mina ngazi liqhuma ezibhamu kanti ngithi lenzani iqhuma kanti liyalenda wathi likhipha amasondo selizohlala aligijima phansi ibindi zithi la ibindi efo ibindi ngithi ukuthi ungizwe yabona ungizwe mfethu ngomkhohlwa ngifile umuntu ombongeza aphile saphefumule sezwa abantu behlule ukukhuluma iqiniso umuntu embonge esethule aselele umuntu yabona ungizwe mina nje amankonyane ingane zami incela ngongizwe ingane zami zincela ngongizwe ungizwe mfuthu impilo yami uyiqhaqhile ibophekile eDenver ngibhuquza umtshengiseni wangithatha indidana yangithatha UK yalimala kwashona kwaphela ngaphupha ngaphela wangivuza ungizwe thintethu ngizwe hey wayivusa inkomo angitheni liyabhubha uyabona ivideo lethi ngenza izinto zami nawe izinto za nazo blogger nami inswi hawu inswi mina ngezinto zami yebo nawe izinto zami nawe enze zango manje ubuthi wapha ungangitshela ukuthi ngenzeni mina ngiyiblock nje ngablock umzalo uzalo umalume wakuboma kabhengu njengoba ngicela bangcolisa ngivotele ngathi yena inswi wamblock inswi wabuya ufona uthi mzalo ngiblockile inswi ngathi zivula ngikwazi ukuvula mina fakele blockile ngikwazi ukuvula inswi insha ngiyiblock insha ngiyiblock inswi mengihlanyela philani mfoka mphila losemnambithi elifali uyangangihlanyela umzala uyangangihlanyele ngikhulumela ushite angilawulwa mina ngathi inswi ngiblock ngizala inswi philani emnambithi elifali uyangangihlanyela bakabhodele baba uyangihlanyela ngiyakuvumela uyangihlanyela inswi ngiyiblockile inswi ngifuna mfowethu ukhulume nesizwe saNingizimu Afrika mfowethu sonke ngoba uthe usomnandi zo5 inkomo wayesethi kungenzeka ngosuku lomcimbi thothi futhi sezingaphezulu kwalokho wayesethi unumber 2 uzothola imbuzi engaki ezo5 sathi masifika kwaMkhize izolo sihamba nabo nethimba lonke wathi uMkhize naye futhi ueda ini inkomo laphana inkuze emnyama shuthi imbuzi ezingaki sezo5 kube inkomo ungathini ke mfowethu ukhuluma noLondi khulume nenquthu ngikhuluma angikhethi uNkulunkulu wami ngithi enhlana sezantsi khulume namahostela umzantsi wonke amahostela eDenver ngangihlala khona wagogo ngithi mkhulu ushalazile Mbatha wanginika umuthi nganquma insizwa unomuthi ngiyakhuleka eDenver yonke vutana eDenver eJoshqoqo eJipi eMrafu eNasville eJabulane eDiplofu eKhwesini votelani inkomo ngiyakhuleka phansi koThembisa koAlexandra koThokoza koMshayizafe kunabafowethu lapha koMshayizafe eroom 14 eMshayizafe lapha kushaya khona incathamiya votani ngiyakhuleka Thokoza ayivote mfowethu wonke umhlaba angikhethi mina ngiyena ukuthi ngena ngoba ngumZulu
sengiyinkomo yamaZulu hayi ngiwabesuthu abetswana amaXhosa wonke umhlaba umuntu ophilayo ola eSouth Africa votani ngisho phesha kwelandle votani votela nomfoko wamakhenika nangumfoko wamakhenika nangumfoko wamabhengu ngumfoko wamabhengu mina abavote ama-res ngumfoko wamabhengu amarese ey'koleni zonke bonke ngiyakhuleka yonke indawo khuleka ngeqiniso yebo ngikhuleka ngeqiniso ngicela ngivotele SMS uthi SMS uthi O uthi 2 uthulo ka TO bese ushaya u4 ba4 no7 inkomo izodlula lapho ngiyakhuleka ngivoteleni ngiyanicela South Africa ngiyanicela abantu bomama nami ngizala umama ngimude nje emhlabeni ngazala umama ngamithwa nami inyanga ezo9 wangimitha umama wazwa ngibeka wayengazi umama uthi uzala umuntu odlula bonke abantu emhlabeni ngidlula wonke umuntu emhlabeni akekho umuntu ongapheki kwami mangimile nje ngimile babaza wonke umuntu ngisho umtshengiseni intidane umphondi uwonothi babe bafishana babefika la ehlombe kimi umtshengiseni mangayiwina lezi inkomo uzokwenza njani nangiyiwina inkomo ngizofuya ngiyifuye mhlawumbe iminyaka emithathu izizalane mhlawumbe sezila ko20 bese nje umfazi man uthanda number 2 ngilamanise lo ngona angizoganwa mina mangisaphile impilo izingisaphile ngizoganwa fanele ngiganwe ngiyinkomo mina ngikhiphe le nzalo yami le ngingancisha inzalo yami ngikhiphela abantu abangaka inkomo amankonyana ngikhipha amankonyana mina ngandise lolu hlobo olungekho emhlabeni ngisho ubaba kuba umakhenikhi usekhona ngabe uyaqhenya ngami yebo ngabe uyaqhenya ngami baba bawu4 bashonile bathathu kuselo yedwa la eFosorasi uTuza uThumbo ogcina uyaqhenya ngami ebatshele eFosorasi uthi khona ingane ngabhuti lapha eJulius khona ingane ngabhuti lapha eDavid Nkomo nxa kuze phela amathutha senkunzi ngiyabethana ngesikhwili ngiyabethana mina ngiyaphula kana nje usukhuluma i-Eastern Cape kwambe e-Eastern Cape uyobacela futhi lapha enkuzini ebo ngiyabethana mntama mina ngenduku ngesikhwili ngiyabethana mina ngiyaphulana mina makuthiwa ngiyangumuntu nje ngizomnika imihlubo leyishaye mangikhipha mina uyozwa uyidod la nali ibhande ngacaba emzimkhulu hayi kubhabhaca ngacaba kunesigodi kuthiwa iseNazaretha kumfuka Zulu wangishaya ibhande kwase nginike linye umuntu mangiyibamba induku ngithi ubona zimbili mangibamba nje mangithi ngiyibisa ngithi ubona zimbili uvikele ngiyobele ehlala enyameni ubone kangaka angimshayi mina umuntu ingozi engapheka 2 ngoba uzofa engafa ubonakala kabakhulu nenkunzi ebomvu inkunzi lana double cap leya umfoko amahlobo uNtombela phansi sase-Eastern Cape waludla udumo wemfethu kithi Eastern Cape votane Eastern Cape amadolobha onke ase-Eastern Cape votami ngithi mahloko Ntombela memeza ngehle nge-Eastern Cape memeza ngehle nge-Eastern Cape ngizokhankasa ngizoncenga amavoti ngizokhuleka umahlobo loyo wevone bomvu lenhle ngathi ukhisimuzi inhle ngathi ukhisimuzi ngathi esiyami ngathi ukhisimuzi uyazi bangimbuza ngithi mahlobo le moto leni uyenze ngamalini wathi le moto njoba ngiyihlobise kanje njoba ngiyikhande kanje idlula imali engayithenga ngayo esitolo engayithenga ngayo le moto ishintsha amahuthi iuthi ayikhale ngathi itruck ibuye ikhala njengemoto ejwayelekile le moto inama ike amasondo iwathi amasondo iphindi iwathi amazo le moto lena iyachoma baphathini inkinga Ntombela uandile Ntombela Eastern Cape nayincanca inkomo nenkunzi ebomba zihlukana ahlukani inkomo nenkunzi ebomvu inkunzi ebomvu Eastern Cape kamahlobo mina ngiyinkomo incanca inkunzi eblamana ngiyena umuntu mina ngiyinkomo ngiyakhuleka kwamabaso sikuphi la sikhona ubani osenze sanje mabaso awubheke izinjalo siyayichaza sikumfoko amabaso ngithi umuntu ofuna imvunulo ofuna ukuba muhle ehlobe woza kumabasa kaMayimayi yebo konke okufunayo woza umfoko amabaso la kaMayimayi uzothola yonke into oyidingayo uzoyithola yonke into oyidingayo awubuke ube muhle nje kanje ngoDisemba awulibukele limbatha amadoda awusuka ingwe awubuke asibahle abantu ngathi siyoshada siyadelisa yini
ukuthi yini ngomunye umuntu esezakile yini siyakhuleka athi ngimogogo ugogo uzalo baba Umbongo phela. Umbongo phela ngithi. Masibisi ugogo uzalo baba ucamka bhukuthi ugogo uyazi ugogo unayibongo gogo bakuthala babe nebongo hayi laba abafazi bethu abanganayibongo Umbekisa phela ngithi. ukabhukuda kwezingengwenya ukabhukuda ngizingqama ngavinjela amehla ezibene eshawa umshoba ngoba uhuka ubhaxabula kwasani emezibeni ugogo loyo ozala ubaba umakhenika ozala ubaba Yebo. yakhuleka budo omdala sidokotoko sembongolo mthatha seshingu nomngomane ubashaya amakhadi Roma wanenge ngubani umfowethu lo bhudo usidoko ukhona abafazi ababili Yebo. nethembu ubhudo usidoko ulapha ethaka kwasuka omkhulu nobaba futhi umkhulu masizwa bebehlala emaplazini Yebo. emaplazini bexhashazwa amabhunu wathi umkhulu ngikhathele wagibela ihasha waye emahlabathini wafuka wathi uyakhuleka enkosini yakwaZungu ucela indawo yamnika indawo walanda ubaba babezinsizwa babezinsizwa bebathethe emaplazini bayale emahlabathini besuka emaplazini kade bexhashazwa amabhunu umkhulu wathi ngikhathele thiwa emabhunwini obaba babeshintshana umuntu eluse emabhunwini January to June to July to usengomunye ngoba benzele inkomo zidle eplazini Yebo. bechashazwa amabhunu ebashaya besenga ingulube yonke into eseplazini nomlungu wathi umkhulu ngikhathele manje asahambe nganzami ubaba nje umakhenikho ongizalayo wasukela eGoli ethokoza kusabhalwa incwadi kusafonelwe esitolo thizeni phela kudala bekufonela esitolo emafone ngekho fonela ile line apha kuthiwa hamba esitolo kwaZungu ikholi kunephoyisa lethe inkulumo kini yes ubaba umkhulu wathi akasukele engabe sayithaka emahlabathini efike evuze inkosini kwaZungu efike isigodi kuthiwa sewela okhuzaleni uzobathola khona Asivale inkomo. Sibonge kakhulu sikwamaye kodwa iyablokhala emswini. Yayiblokisha. Ungangiblock phela. Ngivoteleni. Bathi o4 bathathu bese kuba u7. Letter number O. SMS. O lo we-alphabet. 2 U2 lo kathi O. O4 u7. 7 gcineni. Inkomo. Yakhonya lento. Shwele. Shwele.